Itswele, ubuchwepheshe bokugalela ikhomposti ngaphezu komhlaba. Itswele libaluleka ngakumbi nangakumbi kuluhlu lwemifuno yasesitiyeni. Linoqondo oluphezulu luka-vitamin C ne-folate, linayo ne-peptide ephezulu. Itswele likhula ngcono kumaqondo phakathi kwe-12 obushushu ukuya kuma-25, yaye lingatyalwa unyaka lo wonke kwisimo sezulu esiphakathi naphakathi. Xa lithelekiswa nehanyanisi libaluleke ngokuba lona lithatha nje iiveki ezintandathu ukuya kwezili-10 livuthwe. Linokutya okuninzi, loo nto ke yenze ibe lelona likhethekayo xa unesitiya esincinci sezondlo zekhaya. Ukuba utyala kumhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emithathu eqelelene nge-10 leesentimitha khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kule miqolo. Kwisitiya esincinane, yenza ibhanti yekhomposti elinganiselwa kuma-45 cm ububanzi, utyale kwimiqolo emi-5 eqelelene nge-10 leesentimitha khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kulutho lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina, uze ke ufake enye intambo eza kumilisela ibhanti yekhomposti egalelwa ngaphezu komhlaba. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kwebhanti yekhomposti yokutyalela elinganiselwa kuma-25 cm ububanzi, uqiniseke ukuba awuyingcwabi ngaphantsi komhlaba ingubo. Ukuba uye wayingcwaba ingubo ingekaqhekezwa ibole, inokubangela uba ke umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga, ize ke ithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 cm ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha, ude ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye elikhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa loo nto ingakwenzi uphakamise okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 leesentimitha emqolweni lo wonke. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu kwibhanti yekhomposti elinganiselwa kuma-25 cm ububanzi, sasaza isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Uqhubeke usenza njalo umqolo wonke. Itswele litya kancinane, ngoko ke galela ikhomposti elinganiselwa kwi-2 cm ububanzi ngaphezu kwebhanti yekhomposti elinganiselwa kuma-25 cm ububanzi. Akukho mfuneko yokufaka ikhomposti emhlabeni. Olu hlobo lokugalela ikhomposti ngaphezu komhlaba lulandela ngqo le ndlela iNkosi yendalo esibonisa kona kwasekuqaleni kwamaxesha apho yacwangcisa ukondla izityalo ngokusuka ngaphezu komhlaba. Vula umselo nobunzulu obulinganiselwa kwi-2 cm kwelaa bhanti lekhomposti lilinganiselwa kuma-25 cm ububanzi. Uphindaphinde oku kumqolo ngezantsi olandelayo okwi-10 cm. Wenze imiqolo emithathu xa utyala kumhlaba ongangentsimi okanye imiqolo emi-5 kwizitiya zasekhaya. Tyala imbewu yetswele kubunzulu obulinganiselwa kwi-2 cm, iqelelane imbewu nge-5 cm. Kubalulekile kakhulu uba imbewu yetswele idibane nekhomposti kakuhle, ngoko ke gquma imbewu ngekhomposti ngokupheleleyo. Emva koko wenze ikhomposti ibambelele ngokuthi ubeke iplanga elibuphakama kweli bhanti lekhomposti uhambe phezu kwalo. Sukuyombathisa ngengubo le mbewu ityalwe kweli bhanti, yilinde iqale intshule, kube kungona ombathisayo, ude uyokuma emazantsi esithole. Qiniseka ukuba ingubo elinganiselwa kwi-2.5 cm ukuphakama yombathise neendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo, khona ukuze icinezele ukukhula kokhula, igcine nokufuma emhlabeni. Kungcono kakhulu ukutyala itswele elizizithole
Tyala imbewu ezintathu kumngxunya ngamnye okwesityana sokukhulisa izithole, uze ke uzityale esitiyeni xa izithole zilinganiselwe kwi-10 leesentimitha ukuphakama. Yombathisa ibhanti yekhompost ngengubo, uze usebenzise i-dibble stick enobunzulu obuphawulweyo, uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa kule ngubo, ude ufike kwikhompost ekweli bhanti, wenze ubunzulu obufunekayo, izithole ziqelelane nge-10 leesentimitha, nemiqolo iqelelane nge-10 leesentimitha. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane, usondele kwiingcambu zesithole. Itswele livunwa emva kweeveki ezintandathu ukuya kwezili-10 emva kokuba izithole zityalwe emhlabeni wesitiya. Xa isikhondo setswele sibanzi ngokwaneleyo, sincothule isityalo, ucuthe iingcambu nezi ndawo zitsolo apha phezulu ukulungiselela ukulisa emarikeni. Itswele livunwa nangaliphi na ixesha ulifuna, yaye lingakuluhlu lwengobozi yakho yemifuno amatyeli ngamatyeli. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye kuma-75 ububanzi ungama-25 sentimitha. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Xa izizithole, yogquma ngomhlaba ngokupheleleyo uze wombathise ngengubo kaThixo. Xa iyimbewu, yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele ozii-2 cm ubunzulu, imiqolo 3 iqelelene nge-10 leesentimitha. Tyala izithole ezikwi-2 nesithathu endaweni yokutyala nganye, ziqelelane emqolweni nge-10 leesentimitha, 3 imiqolo iqelelene nge-10 leesentimitha. Imbewu. Tyala imbewu ebubunzulu buzisentimitha 2, iisentimitha ezintlanu ukuqelelana, uyogqume ngokupheleleyo.